Tripurani bisingtwi chwng Greater Tipraland swnamwi chini dophano ostitwno chwng rokha khlainai. Tini o ang aswkno sana muchungo, ang tei belai kok saglak, chini bubagra ayuk lokthung, Tipra Motha ayuk lokthung, jotono hambai, khulumbaikha. Bubagra welcome. Bubagra welcome. Bubagra ayuk lokthung. Bubagra ayuk lokthung. 19 dopha ayuk lokthung. 19 dopha ayuk lokthung. Bubagra ayuk lokthung. 19 dopha ayuk lokthung. Bubagra ayuk lokthung. Bubagra ayuk lokthung. Bubagra ayuk lokthung. Phai kaham, phai kaham. Phai kaham. Phai kaham, phai kaham. Santi Bazar o chwng bubagrano lamsogo. Lamsogo, lamsogo. Santi Bazar o lamsogo. Lamsogo, lamsogo. Phai kaham, phai kaham. Bubagra! Tipra Motha ayuk lokthung. Ayuk lokthung, ayuk lokthung. Tiprasa long live! Miya chanai long live! Chokho chanai long live! YTF long live! TPF long live! Tipra Motha long live! YTF long live! 19 dopha long live! Tiprasa long live! Putai to bro riya lamsonai. Takhurao. Joto yo pharno thao ya khe kole jadi please. Raja nang bo chini maya ri maya de takhurao. Nang wana ya de, nang khana ya de. Chini aswkni bwskango Mahajono chwng maya khe maya khe. Satong no satong ta hini, watwi no watwi ta hini. Chini jotoni bagwi bongma se chini bagwi bacha phaio. Bono chwng yo phaphre basonai. Once again, everybody clap your hand, please. Tari kaisa. Lama o tongnai rok, please. Nani bo se bubagra. Maya chwng. Tma bo BK Hrangkhawl bo joy wngmaya la hinkha hinkhe chuak arak nungmo, chini sompoti dhongso khemo, buma buphano chwng bumo, si ko kwbangma chwng chini sompoti rok nosto wngkha. Nang naidi chini Maharaj bo chuak arak nungya, kuwai biri cigarette rok chaya nungya. Tini juan rok nirok sikha dikha buma bupha rok sikha dikha riha. Nirok tma abono swrwngya. Tma hinwi phai manjakha chini Tipra Mothani President chini takhuk okra BK Hrangkhawl, bono ani khulumung yapharo. Tai oro phaiwi manjak phaikha chini mung yapharo, manjak phaikha chini working president rok, chini secretary rok, district secretary, TWF district, block, tai songkhalogo chini bukhuk takhuk songno songkhalogo bunder salam alaikum, tai jotono khulumung yapharwi ang kisisa kok sanai, bara kok logri glak, tamni hinba chini bubagra phai tongo. Ang koinai poilano sorok amchaio bazaro tongnai joto takhuk bukhuk songno bwskango phaiwi chwng discipline khlaiwi